Aswk naithotok machangchang khe lukurokno solphilni bisingtwi kha tongthokmani. Tamo mwtairok sarapsani bagwi da jonmo khai holka? Tamo chaya khaimano tongkha ba sarapsa bai telangna nangkha? Kisa phano uansuk diya da mwtairok? Tamo sarmung nangkha aswk ma pha takhuk bukhukno rakarwi thangna nangkha sakang? Aswk swngchar naithokno rakarwi thangna nangkha tini. Tamo sarapsani bagwi jonmo rikha mwtairok? Borok kaham borok hai tamo aswk dakti thwina nangkha? Bini bo kaisa uansukmani tongna aswk dakti swngchar rakarwi thangna nangkha. Kebo sai maya buphuru thwinai, buphuru langma chonai, mwtairok simi se sisio. Chwng tini tongo khanap kwrwi. Kebo sai maya chwng buphuru thangnai. Mwtairok jephuru laphai aphuru ma thangnai. Chwng tongsinai hinwibo tongwi maya. Mwtairok jephuru tirang ma thangnai. Sarapsa bai tilai thangkha bono. Bukhuk Bina Jamatia aswk sinijak solphilni bisingtwi lukurokno tongthotok khe bwkha tongthokmani aswk naithotok muchungchang khaiwi swngchar khai tongmani hik saino langma chojakha. Khoroknwi kha baksa khe nukhung khai tongmani naithotok machangchang khe khoroknwi nukhung khai tongmani. Chini bo joto borokni bo kha khamjak aswk khe pholarok khakchangma manthong khoroknwi kha baksa khe jonma wngwi ulo nukhung khatong kaham kwrwng khe. Bongni bo kaisa uansukjak asamani rok tongna imang mukthang wngnani bagwi. Tabuk imang se wng thangsio, mukthang wngwi manliya swngchar rakarwi thangmani bagwi. Mwtairok aswk kaijakmani 9 mas bai bisa phano kayakho aswk bai tilangna nangkha dakti mwtairok. Kisa phano uansuk diya da Isor mwtairok?